Félix Harvert à Madame. Madame, croyez-moi, bien qu'une autre patrie vous ait ravi à ceux qui vous ont tant chéri, allez, consolez-vous, ne pleurez point ainsi, votre corps est là-bas, mais votre âme est ici. C'est la moindre moitié que l'exil nous a prise, la tige s'est rompue au souffle de la brise, mais l'ouragan jaloux qui ternit sa splendeur jeta la fleur au vent et nous laissa l'odeur. À moins pourtant que dans cette retraite vous n'ayez apporté quelque peine secrète, et que là, comme ici, quelque ennui voyageur se cramponne à votre âme inflexible et rongeur, car bien souvent un mot, un geste involontaire, des mots que vous souffrez a trahi le mystère. Et j'ai vu, sous ces pleurs et cet abattement, la blessure d'un cœur qui saigne longuement. Vous avez épuisé tout ce que la nature a permis de bonheur à l'humble créature, et votre pauvre cœur lentement consumé s'est fait vieux en un jour pour avoir trop aimé. Vous seul, n'est-ce pas, vous êtes demeuré fidèle à cet amour que deux avaient juré, et seul jusqu'au bout avez pieusement accompli votre part de ce double serment. Consolez-vous encore, car vous avez, Madame, achevé saintement votre rôle de femme. Vous avez ici-bas rempli la mission faite à l'être créé par la création. Aimer et puis souffrir, voilà toute la vie. Dieu vous donna longtemps des jours dignes d'envie. Aujourd'hui, c'est la loi, vous payez chèrement par des larmes sans fin ce bonheur d'un moment. Certes, tant de chagrins et tant de nuits passées à couver tristement de lugubres pensées. Tant et de si longs pleurs n'ont pas si bien éteint les éclairs de vos yeux et pâli votre teint, que mainte ambition ne se fût contentée, Madame, de la part qui vous en est restée, et que plus d'un encore n'y laissa sa raison, ainsi qu'aux églantiers l'agneau fait sa toison. Mais votre âme est plus haute et ne s'arrange guère des consolations d'un bonheur si vulgaire. Madame, ce n'est point un vase où, tour à tour, chacun puisse étancher la soif de son amour. Mais Dieu la fit semblable à la coupe choisie dans les plus purs cristaux des rochers de l'Asie, où l'on verse au sultan le chypre et le xérès qui ne sert qu'une fois et qui se brise après. Gardez-la donc toujours cette triste pensée d'un amour méconnu et d'une âme froissée. Que le prêtre debout sur l'autel aboli reste fidèle au Dieu dont il était rempli. Que le temple désert aux vitraux de l'enceinte garde un dernier rayon de l'auréole sainte, et que l'encensoir d'or ne cesse d'exhaler le parfum d'un encens qui cessa de brûler. Il n'est si triste nuit qu'aux crêpes de son voile, Dieu ne fasse parfois luire une blanche étoile, et le ciel mit au fond des amours malheureux certains bonheurs cachés qu'il a gardés pour eux. Supportez donc vos maux, car plus d'un les envie, car moi qui parle au prix du repos de ma vie, au prix de tout mon sang, Madame, je voudrais les éprouver un jour, quitte à mourir après.